ukwakhiwa kwesakhono sokuhlanganisa. Uninzi lwabafundi luyakwazi ukuqaphela nokufunda igrafimi, kodwa kube ngumcelamngeni ukuhlanganisa izandi ukuze lifundwe igama. Kwasekuqaleni kwibanga lokuqala, kubalulekile ukuba abafundi baqonde ukuba ukuhlanganiswa kwezandi ndawonye kukhokelela kulwakhiwo lwamagama. Sisakhono esi ekumele siqaliswe ukuphuhliswa kwangoko kubafundi. Kubafundi abanomcelamngeni kuhlanganiso, titshala sebenza nabo rhoqo ngamaxesha amafutshane. Bandakanya le misebenzi xa kusenziwa ufundo lwamaqela ngoncedo lukwatitshala. Yakha uze ufunde amalungu egama. Lo msebenzi usisiqalo kuhlanganiso. Sadlala umdlalo, nilungelo udlala umdlalo? Titshala kahle. Sizawujonga ubani uzawuphumelela. Ndikhona ndicela ndakhele yona. Ndicela wena Themnkosi, ndicela undakhele utya. Wena Songezwa, ndicela undakhele ungo. Ngo. Yeke yenza kakuhle. Ndicela wena ke Sibongiseni ndakhele unqi. Thando ndakhele unja. Ndakhele unja. Njo anja. Hey, hayi ke nibethile ke ngoku. Nibethe kakuhle. Ngoku ndifuna nindiguqulele la magama ethu. Lo nja wakho ndifuna umjike abe ngunje. Utya wakho ndifuna umjike Themnkosi abe ngutyo. Njo enje. Eke wena ke ngoSibongiseni. Eke ibambe kakuhle. Wena Sibongiseni unqi wakho umjike abe ngunqa. Enqe. Ngunqe mna ndithe wenza bani? Unqa. Eke Nqa. Sibongiseni uyibethe kakuhle. Masize kuwe ke ngoku Songezwa. Ndifuna ungo wakho umjika abe ngunga. Hey. Nga. Hey ke wayifunda kakuhle. Hayi ziqhobeleni izandla nenze kakuhle. Eke right ke. Yakha uze ufunde amagama amafutshane. Lo msebenzi uncedisa abafundi ukwakha amagama amafutshane. Ngoku abantwana bami ngoku sakwakha amagama ngoku. Ndizawucela ke ngoku uThando sakhele igama lokuqala. Thando sakhele imvula. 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 Themnkosi uzakhela igama ibhola. Ibhola. Ke usebenzile. Malikhawulezisa igama. Masize kuwe ke ngoku Songezwa. Ndifuna ndakhele igama igwala. Igwala. Igama lakho libhale kakuhle. Libhale kakuhle igama lakho pha. Njonga kakuhle amagama akho akakuhle onke na. Mncedisa lungisa igama elingamanga kakuhle. Eke. Igwala. Eke igwala. Masize kuwe Sibongiseni. Ndifuna ndakhele igama ingoma. Ingoma.
izandla nenze kakuhle nonke. Ingoma. Sebenzile bantwana bam. Hlanganisa ngelixa uqhubekeka. Yegquma igama ngephetshana elinombala. Bhekisela umva iphepha ube sele uveza ezizandi zibini zokuqala. Cela umfundi ahlanganise ezizandi. Xelela umfundi amane esongeza isandi ngasinye asibonayo asibambe kanjalo esosandi. Bantwana bam, ndimule niyakwazi ufunda, ndifunda kakuhle kakhulu. Kodwa ndifuna inceda nifunde kakuhle nangaphezulu, niyaqonda? Andifuni xa nifunda igama nibe niliqhawula nithi ipepile. Azifuna ngalo hlobo. Kufuna ngeli gama xa nifunda amagama niwafunde nibe niwahlanganisa. Uyaqonda? Sibongiseni. Xa nifunda nithi ipepile. Lidibanise ipepile. Sikwenza ngohlobo ipepile. Ipepile. Niyayibona? Asiye kwelilandela igama. Senikwazi ulenza ngoku? Masibone ke nali igama. Khani lifunde igama, fundani nonke. Nabani. Asiye kwelilandelayo. Fundani? Anathi. Funde lonke ke ngoku? Anathi. Ke anathi nifunda kakuhle kakhulu. Masize kweli ke ngoku igama. Ilizwe. Imani xa lidibene? Ilizwe. Ke? Ithongo. Imani xa ligcwele? Ithongo. Ke? Mininzi ke imisebenzi yemihla ngemihla kwincwadi yabafundi ye-PSRIP enekusetyenziswa ekugxininiseni ukuziqhelanisa ukuhlanganisa ngelixa uqhubekeka.